Da ni wedi dod i'r ceia heddiw am walk bach, ella cael bod yn un efo natur a gobeithio neud dipyn bach o yoga. Reit, da ni'n barod i wneud dipyn bach o yoga? Yoga, Dan? Dim fel la, fel hyn. Om. Ar ben wal? Dwi'm yn meddwl fyddwch chi'n gallu neud yoga ar ben wal heb ddisgyn, de? Be ydych chi'n feddwl? Ia. Na. A ni fyma wrth yr eithin yma. Ie? Coesa yn syth ac un fel la. Dyna ni. A wedyn mae eisiau dod â'r dwylo o'r gwilod, y ddwy law, i fyny i'r awyr, fel bod ni'n goedan fawr syth. A dos â nhw at ei gilydd, fel bod chdi'n neud clap uwch dy ben. Cledra dy law at ei gilydd, fel bod chdi'n neud gweddi. Dwylo ffordd arall. A lawr fel la, at dy galon. Go on ta. Fel la ti'n neud coedan. Breichiau syth i fyny at top dy ben. Ddwy law. Ella gillwn y tedi. Na ni, a lawr. I'r coconut. O, da iawn, Aria. Dwi'n mynd teimlo'n relaxed iawn, dweud gwir. Oh, mae Aria di laru cerdded. So wedyn dwi'n gorfod gwthio Siôn, sydd wedi dechrau crio. A mae Aria yma ar y goets hefyd, eisiau push. A mae'r goets dipyn bach yn stuck yn y mwd. Mae'n mynd yn dda, boys. Mae'n mynd yn dda. Yoga disgyn di fel hyn. O, o, Aria. Aria, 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 aros, aros. Oh. Iawn yna chi, dydy? Wyn bach, reit self-sufficient. Eh? Dan? Iawn. Be am de, i ni drio ymlacio, gweld pa mor hir fedrwn ni aros fod yn ddistaw. Ie? Yeah? Oce. Well ni fynd i fanna. Ishdan, gwrandwch ar y sŵn. Defaid a falle. Iawn. Mam. Be? Dwi'n ddim yn licio ar y ddistaw. Oce. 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 Adra wan, a da ni am wneud y yoga yn y tŷ. Dwi'n meddwl wneith hynny fynd yn well. O, o, os da ni'n mynd ffrio. Reit. Wariar. O, mae yna lot o ddewis. Wariar ti eisiau gwneud, Elsa? Mam, dwi eisiau pili pala. A ti eisiau gwneud pili pala. Iawn, nawn ni drio'r wariar gynta. Ie? Iawn. Symudwch eich breichiau i fyny ac i lawr, fel adenydd, a hedfan drwy'r awyr. Breichiau wrth y pen. Ac yn ofalus. Syth i fyny. Mae angen i chi ymestyn y breichiau ymlaen. Ac Da iawn. ymestyn un goes Un goes yn ôl. gan godi'r dwylo. Dwi'n methu neud o. Barod? Ewch ar eich gliniau ac eistedd yn ôl ar eich traed. Da iawn chi. Cefn syth. Syth, da iawn. Plygwch ymlaen gan osod eich talcen ar y llawr ac ymlacio eich breichiau naill ochr i'r corff. Dyna'n braf. Da iawn chi. Pala. Pili pala. Sawdl wrth sawdl. Dyma adenydd y pili pala. Waw. Gan ddefnyddio eich dwylo, fedrwch chi symud eich adenydd lliwgar i fyny ac i lawr. Am bili pala hyfryd. Dwi mewn wan. Eich breichiau, coesau a'ch pen oddi ar y llawr. Teimlwch eich corff yn ymestyn. Breichiau ar y llawr. O traed, yr holl ffordd i gorun y pen. Dwi wedi dechrau dallt hi rwan. Mae'r app yn handi ofnadwy. Maen nhw'n gallu mynd a dewis pa un maen nhw eisiau gwneud. A mae'r cyfarwyddiadau mor fanwl a reit syml. Mae plant 3-4 oed yn gallu gwneud o. A ella tra da chi'n eistedd nôl, mae cael panad. Dwi eisiau neud clap.